Grace Hamilton interviews Sean Paul and Shaggy. Since my wig a go on, my fans know that this is Grace Hamilton doing the interview. So if I speak in third person, don't get confused. So Grace is now asking you, Shaggy, what it's like working with Spice. Number one trending topic. Attention to detail, everything microscopic. New post truck, man a pushing at the traffic. So people, the song is finally out. Who song that mi a talk bout? Mi a talk bout Go Down Deh with Spice, Sean Paul and Shaggy, right? And tonight Spice is keeping her release party in Atlanta. So Spice went pon live and she was talking to Sean Paul and Shaggy. Yuh see weh mi a seh, two legend and the queen. And mi have that fi show unu. So people, mi nuh know if unu hear the song yet. Mi hear it, mi love it, mi love it. The video a drop tomorrow. Spice a go talk bout all a that. And like we seh, a Grace a interview dem and a Spice. So she a go ask about Spice and working with Spice and so on. Yuh see mi? So take a listen to this. Here goes. Let's talk about the big bad Go Down Deh weh drop today. Thank you guys so much. This is a legendary moment. Is that part weh dem seh, weh yuh seh, go stay down deh, gyal, stay down deh, gyal. Dem leg haffi strong fi stay down deh. I mean fi tell yuh, 'cause mi try stay down a couple time and mi have problem with mi knee. So mi nuh know how dem a go dance to that song, yeah. Yeah, mommy. But thank you guys so much for taking the time out to even be on this live so the fans and the people dem can see unu. And I just wanna say big up yourself. It's a legendary moment for me to have two of you, you know, our greatest legends in the genre, you know, just being on the song together is a vibe. So I appreciate it. Yeah, man, nuff love. Mad vibe, mad vibe, mad vibe. Give thanks. Man, fi big up Shaggy. 'Cause yuh shout mi and seh, "Yo, Spice thing, yuh know." And mi seh, "Eh, let mi hear it deh." And yuh play the riddim one time, I seh, "What this?" See, and the both a unu go hard pon it. So give thanks for the inclusion, yuh see. Yuh go hard pon it too, and big up Shaggy. Yeah, yeah. So I think the world wanna know how the collab come about and everybody. What for me, mi just like the unity. I like the unity so we can actually come together and make one song. Yeah. Everybody see mi a post SSS and dem a wonder what is Spice, Shaggy and Sean Paul, the trio. And it just dropped today. Available everywhere. So yeah, mi like it. Yeah, mad something, man. Yeah. I mean, I just think that's the same vibe we've been pushing for the longest, where it's just unity. Sean, you and I have had this conversation over and over again. Many times, yeah. Spice, you know, you being a big representative for dancehall and for the female dem inna dancehall. You know what I mean? We just use this opportunity to just kinda bring everybody. I hope so we can do more collaboration. I'm always willing, you know, to share the platform. Everything really boil down to the artistry and boil down to what you hear. You know, a man send a song to me, if the tune bad, we a go pon it. If it nuh bad, yuh can't vex if we nuh go pon it, if it nuh bad. 'Cause we only a go pon bad tune. If the song nuh bad, it nuh bad. But that tune yah did bad. You know, see, so when Sean hear it, bad, bad. And if Sean, in fairness, if Sean did hear it and never feel seh it bad and seh, "Bwoy, I nuh mean this," I couldn't vex, 'cause him haffi feel it. You know, yeah, real. But right away you hear it and you just say, "Yo, boom," right away, and you never take, you never itch, never take no time. By next day, the vocal come in. Definitely, and that mi want the people dem know how generic the energy was. It wasn't forced at any point. Mi come, mi hear the song, mi seh that song yah bad, and I'm happy and excited for my fans because, you know, we've been locked down in a pandemic for a long time, and this is a song where once you hear it, you have to wine and go down deh. Yeah. You see it? Now, a lot of people been asking me, what this whole go down deh mean and weh yuh fi go down deh? So I just wanna be clear to the people that you can, go down deh mean wine and go down deh. But at the end of the day, it don't matter what you want wine and go down deh go do. So if you want go down deh and go down deh, you have to go down deh go do what you want. Wine and go down deh. You understand? Yeah, yeah. Talk it, mommy, talk it. Ah, hear the talking. I think it would be really weird for me to have both of you on the line, knowing that you both have done something so epic for dancehall that we all dream to reach at a pinnacle that you guys have been. What is the secret? That's really what I would like to ask. I think that's what everybody is asking me to ask you guys. What do you think is the secret to your level of stardom? Well, man, mi a go go first, you know, Shaggy. You see me, mi follow the footsteps of great people. So, Big up Super Cat, big up Shabba Ranks, big up Shaggy. These people show mi a route and a way where, with an open heart, yuh know what I mean? It's not like anytime mi step and made a move that any one a dem look pon mi and try cut mi down. The whole, all people weh mi just mention give mi whole heap a advice inna di biz. And so that is what, for me, the unity is the thing, yuh know what I mean? And I've always had an open mind and an open heart in that direction. So I think my fans dem personally feel it, yuh know what I mean? When you look at the amount of things that dancehall has done as a genre in general, it's not just me and Shaggy, it's many other players. But we see seh a lot of people don't get the full accolades that dem should. Yeah, dem nuh get dem. Yeah, so things like this a show people seh who disbelieve inna maybe Spice career or disbelieve inna my career, who is Shaggy fans, dem will seh, "Let mi check out this fi real." Or if dem disbelieve inna, yuh know, the vice versa. Dem, all a we a pull together and a build a big, what yuh call, a better empire fi di people dem feel good bout. Yuh know what I mean? Yeah. Definitely. Man, something. I think seh di big thing, when yuh seh a secret, if there's any secret behind it, one thing is, I'm sure Sean will agree, is hard work. Yeah, definitely. Hard work. And so Spice, you already possess that main ingredient. Yeah, yuh know that. It's hard work. Yuh know what I mean? I've never seen anybody weh work as hard as you, and yuh a run. And mi always think seh mi a di hardest worker, but bwoy, yuh a run di hills dem hot. Yuh know what I mean? Yuh go hard, man. Yuh never slow down, yuh never stop. Yuh go hard, and that's what really motivate mi fi really waan get involved inna yuh project di way I did. It's just, yuh know, yuh stardom, di way yuh walk inna di room and light up, di way yuh always, I mean, yuh teach mi so much things in bout, so yuh know seh mi nuh really pon di social media, yuh always a, "Shaggy, yuh haffi do this, yuh haffi do that." Mi nuh really, because mi so close minded when it come to, and private when it come to certain things, and yuh just let it all out there. Yeah, out there. Yeah, yeah, yuh know what I mean? So mi really just nuh really have that naturally, but she always a teach mi and a show mi things, and a seh, "Yo." So we learn from each other, but yuh possess that real hard work. Yuh know, yuh haffi really get up and work hard, and yuh always haffi be a step ahead of di game. Yuh know what I mean? Yuh haffi reinvent. Always learn fi reinvent. Always learn fi come up with something else that's a little out the box. People, it's easy for people to cookie cut. Yuh know what I mean? Yuh hear a tune go and it come inna that style, yuh a go do 10 a dem inna that style. No, mi nuh like repeat myself. Mi do something one way, mi waan change it another way. And so if yuh look at my catalog of songs, dem always a change. Sean is di same way, yeah, always a move. I do different things. I do different collaborations, different movements. And that is part of what always keep yuh ahead, one step ahead of the game, yuh know what I mean? And I always look, I always, if I go and compete, I go and look, take the first, yuh know, top 10 songs dem on the Billboard. And those are the songs I'm competing against. Those are the songs that I go and make. Real. Mi a look inna dancehall, mi a look pon di top 10 dancehall man dem, and a deh so now, mi a go basically build mi tune fi compete against dem top 10 songs dem. And that's something we always do all the while. Right. So I see some of the comments and most people are asking and they're wondering. So yes, Shaggy is one of the executive, I should say, the executive producer for my album coming out. The name of the album is called 10. This song that came out today is one of the songs from my album. It's called Go Down Deh. It's available everywhere on all streaming platforms. So go down deh. The video drops tomorrow. I'm gonna put a link. Y'all can subscribe so you can get the countdown of the video coming soon. That video, yeah, is something to talk about. Sean Paul. God, no, that video, yeah, is something to talk about. Yeah, mi haffi big up J Will. Mi haffi big up J Will because him do him thing. Nah tell no lie. Nah tell no lie. J Will, yeah, big up J Will, but yuh know mi and him can't too agree and so, but mi a go just give him flowers right now. I swear to God, I swear to God, it's same way with mi and him, yuh know. 'Cause last time mi chat to him, yuh know, Spice, and mi a seh, J Will, can we release my video yesterday fi Scorcher, and mi a tell yuh seh, mi a get great reviews pon it, and mi a seh, watch when people dem see Spice and Shaggy and mi, the video fi Go Down Deh. That's gonna be crazy. And mi did haffi big him up same way, because yuh know it go, we work with people more time where yuh haffi elbow check dem and seh, yo, what yuh do? And make sure seh things set good. But when dem step up to the plate, mi haffi congratulate dem too, man. So mi haffi big him up. He did an amazing job on my video and that one here tomorrow. I thought it was today it was going drop, yuh know. Mi never know seh a tomorrow thing. What time drop tomorrow? We just warm dem up with the song, mek dem go and vibe the song and listen it. Because mi inna my kitchen, I dance to it over and over repeatedly. Everywhere mi go, mi listen to it. Then tomorrow you get the video. So mi mek dem go and listen to the song first. Mi nuh waan drop everything pon dem one time. 'Cause so the song bad, mi can't give dem bad song, bad video one time. Mi just a mek dem creep inna it. You understand? Mad so, mad so. No, the Talking about working with people, Shaggy, since my wig I have on, my fans know that this is Grace Hamilton doing the interview. So if I speak in third person, don't get confused. So Grace is now asking you, Shaggy, what it's like working with Spice. And with her recording and stuff, can you tell the people dem, like, how was her in the studio when she recording the songs, and what was it about her that impressed you? As a matter of fact, let me get to the point. How many minutes did Spice take to record when she go in the studio when you were recording her? Bang, bang, bang. Yo, hey, let me tell you, mi and Spice have this running competition. Well, not a competition, it's running thing. When we have the song, right, mi seh, all right, we might present a song to her. And she take the paper and she read it. And mi a seh, all right, now mi sit down there with bredrin dem, with the other people and sit and seh, "Mek we see how long it a go take her fi learn it." And she just look pon the whole a we and just look and seh, "Ready. Go in." And when she go in, we deh deh so now. Straight away, right away. Yeah, and everybody at the studio a seh, "Yo, we a wait to see when we a go, when, how it a go, when she a go miss pon the lyrics dem." When she a go. And it's like she just go in and just and shut it down. Nah, miss. Rapid fire. Let's talk about it. You hear from the legend himself. Anything weh mi have to change is mi normally things weh mi might be directing her how to do. But it's not always, she'll look on the paper, she's very fast. One of the fastest artists that I have produced. That Hold on, hold on. Maybe you're breaking up. Just say that again so dem can hear clear. Maybe you're breaking up. One of the fastest artists that I have produced as far as vocals are concerned. Very quick. Very, very quick. Mad. Very quick. Very quick. Yeah. Very quick. So, and the thing with Spice is, especially if mi a write, she mek mi write the things dem weh mi couldn't seh normally. Yeah. See. Write the things dem weh mi couldn't seh normally, mi can really seh with Spice. And then the beauty about her is that she will take whatever it is that you have created with her, she will take it and make it sound 10 times better than what you have in your head. And that's how you know how great. Well, go inna the garden, go pick Top caliber artist. Flowers. Go inna the garden and pick the flowers. Give me Picking the flowers. And it just shows to me that once you have good direction, you know, and great production team behind you, you'll come up with some amazing, amazing stuff. I'm very, very pleased with the stuff that we have on this album so far. You have some really, really, Yeah, we're excited for you, Spice. We're not telling lie. And there's a whole heap of bad tune. And we have some more tune, I know, mi know, so we have to go dash you some of dem, 'cause a whole heap of tune, you know. See. Thank you so much. But it's a long time coming. A long time we wait fi hear Spice inna full album mode, Shaggy. And I'm glad seh, you know, you team up with her fi kinda take the reins on the certain production of it, because we see seh she have whole heap of talent, as you say. You know what I mean? But a just some people fi just focus on that. And they're not doing it in the right way. So mi give thanks for that. Yeah. Big up yourself, brother. And I mean, It's been long overdue. The whole day, but the fact that you guys were able to, you know, bring dancehall to the level that you brought it, but you still look back. I know Sean Paul, you did a whole album with a lot of dancehall artists. Big up Skillibeng, Masicka and the whole thing. Yeah, man, you know, Shaggy, you did Christmas album this past Christmas. Yeah. We included Ding Dong on your project with Ne-Yo. And I personally, if nobody nah tell unu, mi haffi tell unu seh big up unu self. Unu really a do great fi dancehall, and we haffi give unu flowers. We nah go wait until we seh, yeah, unu did do. We haffi tell unu right now. So more when the people dem see unu on the road, dem tell unu inna unu face while you are here as two legends. Thank you, guys. Give thanks, man. Because yeah, man, give thanks. Track for me, go down there, mi really appreciate it. Mi a show my gratitude. I'm really, really happy today because my song out, go down there. And me, little Gracie. Hold on, mi talk, mi nuh really respond. Mi and Gracie weh used to walk barefoot down a Old Braeton. Mi and Gracie weh a come from down deh so. Yeah, mi have Shaggy and Sean Paul pon mi song. Mi happy, happy. Mi happy fi miself. Yeah, mad so, mad so. Hold on now, hold on now. Bigger than that. Yuh have fridge weh a play music. Mi waan know weh fi get one a dem fridge deh. Wah gwaan so? Yo! Watch out, fridge a freeze up pon mi. But yeah, definitely, the fridge a freeze up. Right, that's why. God, no. But definitely, I'm really, really happy fi know seh the song is out. And mi just want everybody go support it. And mi just a seh big up unuh self. Yeah, man. Yeah, man. Straight, straight. Nuff love. And tonight a the mad night. Tonight a the big night, Spice. Tonight is a very big night in Atlanta. Shaggy, where are you now? I'm in the ATL. Wow! Wow! Wow, what day? Tonight is a very big night in Atlanta. What day? I know you're in Jamaica. I'm in the ATL. We're in ATL tonight. We're gonna be at Cosmopolitan nightclub and celebrate the big single we drop. So anybody weh deh Atlanta, come a Cosmopolitan nightclub from early. Wonder if fi book my ticket, yuh know. Remember, yuh have to book ticket, yuh know. Remember seh yuh can come in pon the jet, yuh know, Paul. Yes. Yuh can come in pon the jet, yuh nuh have to book the ticket. Just call up the jet and Ah, just fuel up the jet. All right, cool on. Big up yourself and thank you so much. Big up VP Records. They are behind this massively. We got Diamond in my EP, Dancehall IG, Atina. Excuse me, Dancehall IG, Rich. Punk should know. Tanto Blacks. Yardie!